Horas alik kadongan las roha pajupak kita muse di patang yang palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Toba. Adorang so majaha hata ni debata perjulu mertangyang mahita mangido panuturion ni todi porbadia. Ali di bata amanami di bagasan anak Yesus Kristus mauliati gudang pasahat kami di pangaramutim sahat ro di tikion asiroham dinanaing manangyo siak kata pami urasi kami sian akka hagalion hadusaon hasalana nibi jala totong matuturi kami marhite todim to di porbadia asa torang di kami hatam margugu kami laho mangulahot sa muse di bagasan ngulu ari-ari pinuji maho di bagasan anakmu Yesus Kristus yokopami. Amin. Dia muna alia kadongan ia si pahusor-husor ni rohat sadarion dibuat sian buku wasiat kekal namar dolan mangului debata sian hata ni debata na tersurat di buku 2 Raja-Raja 10 ayat sia sahat rodi 10 jala nagabe pamusatan ni si pahusor-husor ni rohatta ima di ayat 12 nama dok dang ditangihon nasida jala dang diulahon si Tarno sadahalak duli-duli posodope pamatangna alai marsia jaribana merladang disakuli ibana do tanoi onna somal disabur homu seboni laos di baima napu tu suas-suanane alai duk sadia liling di ide ibana maladangi maringga ngatano panuanani jala malos suas-suanan nai ape naso di payas ibana do bodar ni aek songon naung tinonahon ni amana tu ibana pakorhon na dangadong biaktong masuk aek mamornohi ladang nai siala soparduli ibana ditona ni among na pakorhon na dang gabi na nyulana di ladang nai ala somar panguluyon si Tarno paro kasusaan di ibana di 2 Raja-Raja 10 ayat 12 kazahado babua pangisi ni Samaria dibuakkon debata tu Asyur siala soolo nasida tu mangihos suara ni Jahuba debata nasida jala mangalausi badan na gari ada teh marsob batu gana-gana adu nasida maswada akon akka paretani debata uhud paulului hasomalan ni akka bangso na asing nazahat tu dang sobuti de batasi alani ditugu-tugu jala diazari de batado nasida di ujungna diros de batado bangso Asur manaluhon nasida iya nama satu bangso Israel gabe singot-singot doon tuhita asa tong di bagasan aburjuok kita marpanguluyon tu debata marpanguluyon dada holan mangului paret pasaju alai merupa pemilihon diri dogot hataridaan ni holong ni roha tu debata sialani di bagasan ngulu hari-hari saya ingok ma aha na hinalomohon ni debata manang aha haputusan nanaing bahenan hatop tadi kon akka namanigai persauran holokta do debata saya ingok ma babua di bagasan panguluyon narosu dohot debata natopek majalo asini roha hading ganon nadoi martang yang mahita mauliati madiholi debata manami di pengot hodo kami asa tutok kami marpanguluyot tu akka ajarmu marpanguluyot tu podamu lumubi maakkanong buhay hujaha kami di buku nabadiyay asiro hamali Tuhan tupa marsalah kami saya tok kami paingot
marhiti to dim to di korbadia. Mauliate madiho di bagasan anakmu Yesus Kristus. Amin. So ni majolo partang yang atta di tikyon aliak kadongan alai sotung lupa hamote subscribe jala sagi mamuse waka dongan na asing dope marhitei nunga parsidot tamu patol hasob berita nauli rap doho i kabi tu lihat portibion saya di pasu-pasu tuhat tai mahita horas.